Ta'onogö dödöda fefu. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Fa'omasiu zi no falukha ya'aga So'aya, me no öwuawua'ö dödöma, ötehegö khöma ginötö ba wamondrondrongo taroma limö. No ökaoni öfatenge ndra'aga ba wamangelama dozi niha ba ngawalö gamuata si ra'ira'iö. Ba hiza oya ngawalö dabitabi, ngawalö gameta'uö. Andrö ba zi ma'ökhö andre, öfahaö ndra'aga, hadia ba he'iwisa wangai halöŵö ba wama'ema taroma limö, ya'ia na lö aiw̃ö lö ata'u ndra'aga ba wamaduhu'ö satulö. Andrö ya'e ndra'aga fefu, mahonogö dödöma, hede khöma, moroi ba daroma limö, mafondrondrongo ba khö Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Yaduhu. Ya'ami ira ama, ira ina, ira talifusö fefu, börö huhuo sinangea ta'erönusi tabaso moroi ba zura Gamosi faza 7, ngawua si 10 irugi ngawua si 17, ba si tobali tuho ba ya'ia da'ö, ya lö tebulö ami ba wamaduhu'ö sindruhu andrö. Tetaplah menyuarakan kebenaran. Imane taroma li Lowalangi, da tafaogö dödöda ba wamondrondrongo. Ba ifatenge zinenge Amasia, ere ba Betieli khö Yerobeamo, razo ndraono Gizera'eli, imane, Amosi andrö, ba ifawe'e ma'uwu Gizera'eli, ba wolaŵa ya'ugö, tebai itaha tanö huhuonia andrö fefu. Da'ö sa niŵa'ö Gamosi, ba mbawa zi'öli mate Yerobeamo, ba iraono Gizera'eli, ba zi lö mu'oloi'ö dania, aheta ira ba danöra. Ba imane Amasia khö Gamosi, "He sangi'ila, faoso, oloi saŵa danö mado Yuda. Ba da'ö alui göu, ba ba da'ö möi'ö sama'ele'ö." Ba ba Betieli, ba lö tola sa'ae möi'ö sama'ele'ö, me no ni'amoni'ö khö razo da'e, osali zato fefu khö razo. Ba itema li Gamasia Amosi, imane, "Tenga sama'ele'ö ndra'odo, ba tenga göi ono zekola zama'ele'ö, kubalo zaŵi ndra'odo a'ine, ba si so kabu ara. Ba no ihalö ndra'odo Yehowa, no ihetado kubalo, ba no imane khögu Yehowa, 'Ae'e, ba iagö sama'ele'ö ba mbanuagu iraono Gizera'eli.'" Ba fondrondrongo sa'ae li Yehowa. Ya'ugö, ba ömane, "Lö tola lö ö'iagö sama'ele'ö ba ndraono Gizera'eli, ba lö tola lö ölau huhuo ba ma'uwu giza'aki." Andrö wa imane Yehowa, "Fo'omou, ba si tobali sohorö ba mbanua, ba onou matua ba ono alawe, ba si mate ba mbawa zi'öli. Tanöu, ba lasu'a sinali, wamaosa ya'ia, ba ya'ugö, ba ba danö si ra'ira'iö mate'ö. Ba iraono Gizera'eli, ba zi lö mu'oloi'ö dania aheta ira ba danöra." Ndrege da'ö daroma li Lowalangi, u'owai ndra ama ina talifusö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso. Ya'ahowu. Salom. Ira ama ina ira talifusö fefu ni'omasi'ö ba khö Keriso Yesu, me migu si lalö, Ba no ta'erönusi wogaoni ba famatenge nifahaö Yesu, famatenge zamati ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö ba niwöwöi fefu, hadia gohitö dödö ena'ö so wamalalini era'era. Ba hiza ira ama ina ira talifusö fefu, tebai mubini'ö wa oya ngawalö zanabigö halöŵö famaduhu'ö hadia ia zi no i'oroi'ö Lowalangi ba daroma linia andrö. Hadia ia zi tobali tabi-tabi? Tola tabi-tabi andrö moroi ba nono wobanua, si lö omasi si sökhi, si lö omasi manema'ö sangombakha. Tola göi ia moroi ba zamatörö, börö na lö omasi zamatörö, lafondrondrongo ngawalö wokata'ö si lö sökhi. Ba tola göi ira ama ina ira talifusö fefu, moroi ba gotalua zohalöŵö ba agama, moroi ba gotalua ndra ere. Ba migu si lalö, ba da'ö zi tobali tabi-tabi, sanimbagö Turia Somuso Dödö ba ya'ia nono wobanua, me ya'ira abölö omasi ira toröi ba nahia sogömigömi. Ba hiza ira ama ina ira talifusö fefu, ba börö huhuo ma'ökhö andre, ba te'ombakha'ö khöda, wa sanabigö Turia Somuso Dödö andrö, sanabigö taroma li Lowalangi andrö ba ya'ia moroi ba zohalöŵö agama samösa, ba moroi ba zohalöŵö ba halöŵö fareta. Hadia ni'ilada ira ama ina ira talifusö fefu ba zura Gamosi andre, te'ombakha'ö wa Amosi andrö, no samösa sindruhunia niha si to'ölö. Ya sanguri urifö, peternak, ba sohalöŵö ba danö. So khönia kabu ara ba mbanua Tekoa, ya tanö Siraya, ya'ia da'ö ba danö Yuda. Ba hiza, tefatenge ia, ifatenge ia Lowalangi tobali sama'ele'ö, tobali sangombakha taroma li Lowalangi ba danö ndraono Gizera'eli, ba mafi tanö yöu, ba zi so si fulu mado. Ifatenge ia Lowalangi ena'ö so khöra wamalalini era'era. Ena'ö laböhöi ngawalö zi lö faudu ba zomasi Lowalangi. Ira ama ina ira talifusö fefu, hadia zi tobali ösi nituriaigö Gamosi andrö? Ba ya'ia da'ö ituriaigö wa falukha wanguhuku, ya, falukha wa'atekiko, razo na lö famalalini era'era, ba he göi iraono Gizera'eli. Iŵa'ö ba da'ö mege no, wa ba mbawa zi öli dania mate Yerobeamo andrö, razo ba mafi tanö yöu ndraono Gizera'eli, ba iraono Gizera'eli samösa, ba te'oloi'ö ira ba danöra, aheta ira ba danöra samösa, börö tohare soi bö'ö ba wamakiko. Da'ö zalua. Ba lö aiŵö, lö ata'u Gamosi ba wangombakha da'ö. Irege ihölihöli wanguma'ö mege no andre Amasia, iŵa'ö lö itaha tanö fehedenia. Börö me abe'e famangelama ba fokata'ö ngawalö zi lö atulö, ba i'ombakha'ö göi ngawalö huku. Tatu manofu ita, hana wa no abe'e si'ai Gamosi ba wanenaŵa razo, ba wanenaŵa iraono Gizera'eli? Hadia zalua da'ö? Ira ama ina ira talifusö fefu, so tölu ngawalö zi tobali börö, hana wa abe'e sibai Gamosi andre. Ya'ia da'ö si föföna, börö me luo da'ö, alua zi lö atulö, alua gamuata si lö sökhi. Alua wangöhöndrögö si numana. Na tabaso ira ama ina ira talifusö fefu, ba zura Gamosi, Amosi faza 2, Amosi faza 2, ngawua si 6 irugi ngawua si 7, ba ha iŵa'ö ba da'ö. La'amawa ba gana'a zatulö tödö, ba si numana, ba zi safasa ba dagahe. Ya'ira andrö sangisö tanö andrö ba zi numana. Da'ö ni'ilada ba zura Gamosi faza 2. Ya'ira göi samila'ö lala ba zi no göna famakao. Ha sambua ndra alawe zohoröhorö, ba faoma möi ira khönia, he ama, ba he ono, ba wango'aya töigu andrö ni'amoni'ö. Labe'ebe'e tufora nukha nihalö gade, ba zinga naha wame'e sumange fefu, ba labadubadu nagu ogauta ba gosali Lowalangira. Da'e ira ama ina zi föföna. Sindruhundruhu wa no amuata si lö faudu ba zomasi Lowalangi. Lahöndrögö, lafakao, la'a niha si numana. Da'ö zi föföna. Si dua, alua wemanga sölösölö. Ba tenga na iha ira matua sohalöŵö ba Gödo zi manga sölösölö, ma nifotöi iada'e KKN. Ira alawe göi na'i, la'o'ou wo'omora, ena'ö, ya, lafalua korupsi. Na tabaso ba faza 4, faza 4 ngawua si 1, ba imane, "Mifondrondrongo ligu andre ya'ami sawi Bazana." Ya, ibali'ö ndra alawe andrö si mane sawi Bazana, ba hili Zamaria. "Ya'ami samakao side'ide, ba samufu si numana, ba sanguma'ö khö zokhö ya'ira, 'Faigi khönia nibaduma.'" Edöna iŵa'ö, "Mifaigi nasa, mihalö öda." Ira alawe da'ö, la'o'ou wo'omora ba wamalua si lö sökhi. Da'ö zi dua. Ba si tölu, ya'ia da'ö, laröi Yehowa. Lö möi ira sa'ae ba Yeruzalema, ba gosali ba Yeruzalema. Hadia zalua i? Lafasindro khöra nahia wasumangeta, ba Betieli, ba Giligala, ba he göi ba Bereseba. Ena'ö ba da'ö göi lafalua nahia wasumangeta ba ena'ö ta'ila wa ba ginötö si no numalö, wa nahia da'ö no to'ölö tobali nahia wasumangeta ba niha baero. Da'ö börö ira ama ina. Ba börö zi tölu ngawalö andre wa mofönu Lowalangi. Ba hiza ira ama ina ira talifusö fefu. Fatua lö göna ira fanguhuku. Fatua lö ifalua wanguhuku andrö Lowalangi ba ndraono Gizera'eli ba he khö ndra razo awö nono wobanua, ba börö wa'omasinia andrö wa ikaoni. Ikaoni ba ifatenge Gamosi ba wamangelama ya'ira. Andrö mu'ao Gamosi, na tabaso ba Amosi faza 5 ayati si 6, imane, "Mi'alui Yehowa ena'ö auri ami." Ba ayati 14, "Mi'alui zi sökhi ba böi si lö sökhi, ena'ö auri ami." Mi'alui Yehowa, ba mi'alui zi lö sökhi. Hadia ia da'ö? Ya'ia na laröi ngawalö gamuata si tölu ngawalö no mege si no ogoro Lowalangi. Ira ama ina ira talifusö fefu, ba hadia zalua? Me no ifa'ema daroma li Lowalangi Amosi khö razo, ba he ba ndraono Gizera'eli, ba he göi khö ndra ere, si mane Amazia. Hadia nifalua? Hadia ifondrondrongo da'ö razo? Hadia ifondrondrongo da'ö ere? Hadia latema'ö ira ono wobanua? Ira ama ina ira talifusö fefu, lö'ö. Amazia samösa, ha, ere ba nahia wangandrö iŵa'ö mege no ba da'e ba Betieli, ba hadia nifaluania? Ha? Ifawe'e niha, ifalua provokasi. Ha? Ya, i'angadugö Gamosi khö razo. Hadia ia? Mangai töi ia. Ya, mangai tödö razo. Ya, hulö na sanolo razo ia iŵa'ö, ba sindruhunia, ya, ha sangai töi. Asese lamane-mane ba khöda so wehede ABS, asal bapa senang. Ba lebih kasarnia na laŵa'ö, ya, menjilat. Da'ö nifalua Amazia andre ira ama ina ira talifusö fefu. Ilau menjilat. Da'ö mbua-bua nifaluania. Ha wa ifalua da'ö? Ya. Ena'ö sindruhundruhu lö tebato ia, mo'arota ia ba nahiania wa'a'ere ba Betieli. Ba tenga ha da'ö ira ama ina ira talifusö fefu, tabaso mege no. Wa Amazia andre göi, hadia nilaunia? Ifofanö Gamosi ena'ö ifuli ira ba mbanuania. Ya'ia khöra ba Dekoa ma ba danö soi Yehuda. Ifofanö. Ba iböbögö nasa zi lö duhu khö Gamosi. Imane wanguma'ö, ya, ae alui gö ba mbanuami. Me iwai da'ö wa möi Gamosi ba wangalui gö. Ira ama ina samuza tö, ha wa ilau da'e Amasia, si no ere ba Betieli andrö, ena'ö i'omasi'ö ia razo, irege lö tebulö ia ba wetaronia. Ya'ia ba wa'a'ere. Me ya'ira andre me luo da'ö, ere niangkat, ya, nihalö, nituyu ba nifataro razo. Jadi semacam imam kerajaan. Da'ö gohitö dödö, ha wa ilau da'ö. Ena'ö göi lö alö zinöndrania, lö alö ba lö awuwu wemanga-mangania. Jadi, Amasia melakukan tindakan menjilat kepada raja, ya, mengusir utusan Tuhan demi kepentingannya sendiri. Da'e zalua. Da'e nifalua Amasia. Ba hewisa göi razo ira ama ina ira talifusö fefu? Hadia göi nifaluania? Ya, lö hede-hedenia, ya, ba wama'ele'ö Gamosi andrö, lö tokea ia, ya, ba mendrua manö lö sa'ae famalalini era-era, fao na'i dödönia khö gere Amasia. Irege dania ira ama ina ira talifusö fefu, ya. Ba fefu ngawalö wama'ele'ö Gamosi andrö, ba lö ibe'e dödönia. Nah, andrö dania göi, mofönu Lowalangi, me no sogoro Lowalangi hadia nifaluara, irege me döfi 722, tohare soi Asiria, bangsa Asur, ha, lafakiko soi ndraono Gizera'eli andrö, ladudukö fefu mbanua, lara'u ba labunu razo, ba la'oloi'ö ndraono Gizera'eli si fulu mado andrö ba danö Asur ma ba danö Asiria. Da'ö lualua ira ama ina zi lö mamondrondrongo famangelama soroi Lowalangi nifa'ema ndra enoninia. Jadi moguna tahalö khöda, ya, wangera-ngera, ya, böi abe'e'ö dödöu na itenaŵa ndra'ugö taroma li Lowalangi nifa'ema ndra enoni Lowalangi. Ya. Ira ama ina ira talifusö fefu, da'ö ni'ilada mbuabua Amasia, ba he göi buabua Razo Yerobeamo, ba si manö göi ndraono Gizera'eli. Iada'e tasofu hadia ata'u Gamosi me no i'angadugö ia Amasia khö razo? Hadia ata'u Gamosi me no ifofanö ia Amasia mangawuli ba danöra? Ya'ami ira ama ina ira talifusö fefu, ha? Tobali famaha'öda hadia nifalua Gamosi andre. Lö ata'u ia. I'ombakha'ö wa ya'ia tenga sama'ele'ö, si mane, si to'ölö da'ö ba ndraono Gizera'eli, ya, ba mafi tanö yöu, börö no to'ölö da'ö ira ere ba ma ira sekola gere, era sama'ele'ö faoma sekola zama'ele'ö, ba manöndra ira ba halöŵö fangombakha nifaluara. Ba andrö wa dania ifaduhu'ö Amosi, iŵa'ö ya'odo tenga. Ya'odo andre, ya, so halöŵö ba danö, so khönia kabu ara iŵa'ö mege, ba ya'ia göi so uri urifö. Ya, ba no ikaoni ia Lowalangi. Ikaoni ia Lowalangi, tobali sangombakha taroma li Lowalangi, sangombakha ösi dödö Lowalangi ba khöra ba ndraono Gizera'eli. Ohitö dödö ena'ö so khöra wamalalini era-era ba lö tekiko ira. Jadi tenga sangalui gö ia. Da'ö ni'ilada khö Gamosi, lö ata'u ia. Töra moroi ba da'ö ira ama ina ira talifusö fefu. Hadia ni'ilada ba daroma li andre mege? I'ombakha'ö na'i hukuma göi khö Gamasia. Hadia iŵa'ö? Fo'omou ba si tobali sohorö ba mbanua. Ba ono matua, ba ono alawe, ba si mate ba mbawa ziöli. Ba i'ombakha'ö göi wa tanöu, lasu'a dania sinali, ba lafaosa soi bö'ö. Ba iraono Gizera'eli si lö si tekiko ba wasuwöta, ba aheta ira ba danöra. Ira ama ina ira talifusö fefu, Amosi andre ni'ilada, abölö i'o'ö hadia khö Lowalangi, famatenge soroi khö Lowalangi, ba lö ata'u ia, he na itandraŵaisi ia, he na itenaŵa ia, he na ifeta'u ia, ere ba he göi razo. Itörö zindruhu. Lö tebulö ia ba wamaduhu'ö somasi Lowalangi ba ndraono Gizera'eli. Ya'ami ira ama ina ira talifusö fefu moroi ba daroma li andre. Ba so öfa ngawalö zi tobali angerönuada. Si föföna, moguna ta'ila wa no sogoro Lowalangi na alua mbuabua wamakao niha si numana, femanga sölösölö ma KKN, ba sangerogö Lowalangi. Andrö börö da'ö na tesöndra ba gotaluada, ba gotalua mbanua Niha Keriso, mbuabua si tölu faosatö da'e, ba iada'e tekaoni ita. Tekaoni ita ena'ö mi'alui Yehowa, ba mi'alui zi sökhi ena'ö auri ami. Eluahania, ena'ö so wamalalini era'era. Böi si mane iraono Gizera'eli luo no me lö famalalini era'era, irege tetibo'ö ira ba danö Asur. Da'ö gangerönuada si föföna. Si dua, ira ama ina ira talifusö fefu, ba gotalua mbuabua si lö sökhi. Ba gotalua mbuabua sogoro Lowalangi, ba gotalua mbuabua sogömigömi. Ba ikaoni ita Lowalangi, ba wamangelama ya'ira. He na so zamakao awönia, ba böi ta'alawö ita ba wanenaŵa. He na so zi manga sölösölö KKN, ba böi alawö ita ba wokata'ö ba wamangelama me da'ö fefu oi sogoro Yehowa. Gofu haniha ia? He razo, he ira sohalöŵö ba agama, he niha sato he banua Niha Keriso, me da'ö gohitö dödö, ya'ia da'ö lö omasi Lowalangi na tekiko niha si no toröi ba zogömigömi. Omasi Lowalangi na so wamalalini era'era, irege falukha wa'ohahau dödö. Ira ama ina ira talifusö fefu, angerönua si tölu, moroi ba daroma li andre ba ya'ia da'ö, böi tobali ita si mane Amasia. Ya. Tobali ha sangai tödö zamatörö, ba sanimbagö ira enoni Lowalangi. Ha ena'ö böi aefa ia ba nahiania, ena'ö böi aefa ia ba wemangamangania, ena'ö, ya, tumaro ia ba zi lö mamalö ba nahiania, heŵa'ae i'ila'ila so zi lö sökhi. Amasia andre sambua dumaduma si tebai ni'o'ö, i'otöi gere, ba lö ifalua halöŵö somasi Lowalangi. Börö me menjilat, ABS. Irege na'i itimbagö ndra enoni Lowalangi. Da'ö gangerönuada si tölu, ba faduhu dödögu wa banua Niha Keriso ira enoni lö hadöi so amuata si mane amuata Amasia andre. Si öfa, ena'ö göi si mane Amosi ita. Böi ata'u ita. Ya, böi ata'u ita he na oya ngawalö gameta'uö. Ya. Lö ata'u Gamosi, heŵa'ae ifeta'u ia Amasia, he ifeta'u ia razo, ya, me samuza tö ohitö dödönia, ya'ia da'ö ena'ö böi tekiko zi no banua Lowalangi. Da'ö zi tobali famaha'öda. Ba ta'ila göi ira ama ina ira talifusö fefu. Hewisa ndra nifahaö Yesu luo no. Me ifatenge ira ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Tobali samaduhu'ö. Famaduhu'ö fangorifi andrö ba khö Yesu Keriso. Famaduhu'ö sindruhu. Hadia ni'ilada khöra? lö khöra fa'ata'u. Ya, na tarongo hewisa waö-waö ndra nifahaö Yesu, ba ato ira nibunu. So na'i da'ö laforöfa nifatutue. Si mane Fetero. Nifatutue me laforöfa ba danö Roma. Oya ira nifotöitöi mati martir, ma mati syahid. Börö wangombakha taroma li Lowalangi. Itörö zui tödöda göi zamalua famohouni Martin Luther luo no. Me ikata'ö mbua-bua sambö enahöi salua ba gosali, ya'ia nifotöitöi indulgensia. Lafamawa zura wangefa horö. Ba hiza, hadia ni'ilada? Lö ata'u ia. Me lakaoni ia ba zi sambua nahia, ba laŵa'ö khönia, fefu mbuku wamahaöu da'a, ba öheta mangawuli, ötunu, öfakiko. Ba ha iŵa'ö, ba da'e sumindro ndra'o, ba lö manö ata'udo, lö omasido uheta, ufakiko hadia zi no muŵa'ö ba mbuku andrö, me modanedane ba daroma li Lowalangi. Wa fangorifi andrö, tenga moroi ba zura wamawa karate, hadia i, ha börö wa'ahakhö dödö, fa'ebua dödö Lowalangi. Sola gratia. Andrö lö ata'u ia. Heŵa'ae, ya, labe khönia zura ekskomunikasi, nifotöi ekskomunikasi andrö, tenga ha ndrege laheta ia ba wa'ania Keriso ma tobali niha baero, lö'ö. Na laŵa'ö ekskomunikasi, gofu niha zamunu ya'ia, ba lö göna huku. Ekskomunikasi. Ba lö ata'u Martin Luther ba da'ö. Da'ö nitöröda tödö, tobali duma-duma khöda. So zui nasa. Tatörö tödö me alua wasuwöta, nifotöi fasuwöta isagörö ulidanö ma Perang Dunia Kedua, me alua me döfi 1935 irugi 1945. Hadia ni'ilada ba da'ö? Wa oya me luo da'ö, ya, gosali ba ira enoni, ya, latundreheni Hitler awö nifotöi zaradadu Nazi, salua da'ö ba Geremani. Ato ndra enoni, latundreheni ia. Lamane wanguma'ö ba no tebe'e khö razo wamatörö gofu hadia ia nilaunia. Ba irege dania hadia ni'ilada ira ama ina ira talifusö fefu. Hitler, ba ma zui Nazi, labunu ndra niha Yahudi, irege so zanguma'ö wa ikhamö 3 juta wa'ato nibunu ba ginötö Hitler. Lö hadöi ata'u, ira enoni ato zi faduhu tödö, ba hiza, so göi zi lö ata'u. So zi lö molo'ö khö Hitler. Latimbagö mbua-bua si lö sökhi nifalua Hitler. So darua zi tebai olifu ita ira ama ina. Dietrich Bonhoeffer. Hadia ni'ilada ya'andre? Ya'andre fandrita ba gereja Lutheran. Ilaŵa ngawalö zi lö atulö nifalua Hitler. Ilaŵa sindruhundruhu, ena'ö böi ifalua wamakiko, famunu ba camp-camp ndra niha Yahudi. Irege dania lara'u ia. Ba lua-luania tarongo wa ya'ia labunu. Labunu ia ira saradadu Nazi, börö me ilaŵa zi lö sökhi nifalua Hitler. Ba lö ata'u ia. Da'ö ni'ilada duma-duma khöda. Ba si dua, ya'ia da'ö Martin Niemöller. Martin Niemöller andre, ya'ia andre göi sindruhundruhu fandrita göi ba gereja Lutheran ba Geremani, ba so puisi ni'ehaonia, so puisi ni'ehaonia ba wolaŵa ngawalö zambö enahöi nifalua Razo Hitler. Hadia ia? Imane, "Awalnya mereka memburu kaum sosialis, tetapi aku tidak bersuara karena aku bukan pengikut sosialis. Lalu mereka memburu anggota serikat buruh dagang, tetapi aku tidak bersuara karena aku bukan anggota serikat buruh dagang. Lalu mereka membunuh kaum Yahudi, Tetapi aku tidak bersuara karena aku bukan orang Yahudi. Lalu mereka memburuku dan tidak ada lagi orang yang bersuara untukku. Ira ama ina ira talifusö fefu, fefu da'ö no sambua kritik me oya zi lö hede-hede me luo da'ö, me alua ngawalö zi lö sökhi nifalua Hitler. Nah, ba so göi zi menarik nasa, ya, na tarongo nisponsori teolog besar, ya'ia Karl Barth, ba fao ia göi owulo ira ba Barmen, ba Wuppertal ia da'a, owulo ira ba lahaogö zi nifotöi Deklarasi Barmen. Sambua moroi ba ngawua wehede deklarasi da'ö, ba iŵa'ö ba da'ö wa latenaŵa ngawalö wamahaö si lö atulö, ya'ia da'ö, ya, wa sambua moroi ba lala halöŵö ma ba pelayanan gereja, same'e, ba ma same'e izi sanguma'ö wa so kuaso nibe'e khö ndra samatörö ba wamalua hadia nilau dödönia. Latenaŵa da'ö, börö me alua dania kekuasaan tak terbatas, si mane nilau Hitler, börö na so wamatörö si lö hadöi oto-oto. Da'ö göi nifalua. Tobali famaha'öda da'e ira ama ina ira talifusö fefu, ena'ö sindruhu-ndruhu böi ata'u ita ba wanörö sindruhu, ba wanguma'ö satulö, irege sindruhu-ndruhu ira ama ina ira talifusö fefu, alua zomasi Lowalangi, irege sindruhu-ndruhu tefa'ema hadia nösi dödö Lowalangi, ba lö khöda fa'ata'u. Andrö börö da'ö ena'ö sindruhu nifaluada ba sindruhu niŵa'öda. Faudu ba nitanö ba dödö khöda moroi ba zura Gamaedola, Amaedola faza 8 ngawua si 8 me imane, "Satulö fefu wehede mbawagu, lö hadia ia zi lö tefuyu, lö hadia ia zi tefuyu ba lö si lö atulö." Ufuli ubaso samuza tö, "Satulö fefu wehede mbawagu, lö hadia ia zi tefuyu ba lö si lö atulö." Ya itolo ita Lowalangi, ya tobali ita samaduhu'ö sindruhu satulö ba gulidanö. Yaduhu, mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö daroma limö So'aya. Me tobali khöma dumaduma genoniu sama'ele'ö Amosi luo no. Me öfatenge ia ba wamangelama iraono Gizera'eli ba wamangelama razo awö ndra sohalöŵö ba agama ira ere. Ba hiza lö khönia fa'ata'u. Ifa'ema ngawalö zogoro ndra'ugö So'aya me alua wangöhöndrögö wamakao si numana, alua wemangasölösölö, ba alua wangerogö Yehowa. Irege i'ombakha'ö hadia lualua na lö khöra famalalini era'era, ya'ia wa'atekiko fa'amate ba te'oloi'ö ba danö zotanö. Lö fa'ata'u ba lö fa'alaŵö khö genonimö. Andrö göi iada'e ökaoni ndra'aga fefu ya'aga banuau, ya'aga ira enonimö. Ena'ö lö mamalömalö, lö aiŵö, lö ata'u ba lö tebulö ndra'aga ba wamaduhu'ö sindruhu andrö. Ena'ö falukha wa'ohahau dödö, falukha wamalalini era'era banuau ma'afefu. Saohagölö daroma limö andre So'aya, fa'owö ia khöma, ba ya tobali howuhowu ba wa'aurima ma'afefu. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, yaduhu. Ya'ahowu fefu.